Já, góða kvöldið og velkomin á Frelsi TV, þar sem að Pétur Axelsson blaðrar tímunum saman. Nú, það er ánægjulegt frá því að segja að ég er aftur í fyrsta sæti á hlustun á vísiri.is eða hjá harmagrætunum mínum. Og það er reyndar ætti ekki að koma neinum á óvart. Þar sem að mínar heimsskýringar eða mínar útlestingar á raunveruleikanum eru miklu nær raunveruleikanum heldur en það sem að fjölmiðlarnir eru að tuða daginn út af daginn. Og fólk er ofboðslega næmt á þetta. Fólk er mjög næmt á það ef því er bent á það. Að það er verið að ljúga því. Og við þessir randarar heimsins höfum í raun unnið nú þegar þrekvirki. Hins vegar er hluti af röndurunum, sumir af þeim stæðstu, þeir studdu Trump og töldu að hann myndi breyta einhverju. Og því miður verð ég að tilkynna það hér og nú að hann er frá og með deginum í dag, í morgun, sem sagt, eða svona í nótt og í morgun, þá er Trump stríðsglæpamaður. Með þessari flugskeytaárás í morgun á sjálfstætt ríki sem heitir Sýrland, þá er það opinbert sem ég hef verið að segja í mörg ár að Ameríkanar og NATO og co. eru í innrásarstríði í Sýrlandi. Allt sem fjölmiðlarnir hafa verið að segja undanfarið er lygi. Allt sem hafa sagt atburðina í Sýrlandi hefur verið lygi og stríðsáróður. Allt. Hins vegar það sem ég hef verið að segja ástandið og atburði í Sýrlandi hafa verið nokkuð nærri raunveruleikanum. Sjálfsögðu ekki 100% en svona 99,9% nálægt raunveruleikanum. Og það er ástæðan fyrir að svona randarar eins og við erum eiginlega farnir að taka yfir fjölmiðlarnar. Það horfir eiginlega enginn á fjölmiðlarnar lengur. Ég kem að því seinna, rólegir. Þessi eiturefna árás sem að talað að hafi átt sér stað í Sýrlandi er blekking, hoax, sviðsett leikrit. Og meira að segja hugsanlegt að leikriti var ekki einu sinni sviðsett í Sýrlandi. Getur þetta verið tekið upp í Möltu eða Afganistan, ég veist bara hvar sem er. Það er ekki einu sinni víst að þessar myndir sem verður að sýna okkur séu frá Sýrlandi. En sko, og þessi Hollywood leikarar sem hlutu Óskarsverðlaun fyrir leik sinn, sem að kalla sig Hvítu hjálmana, að þeir eru starfsmenn NATO og co. Og og þannig er fólk sem átt að hafa orðið fyrir sýrangasárás og þeir eru bara að vinna í því með berum höndum og svona. Þetta er svo mikið rugl að það tekur ekki svona að skoða það. Nú, til þess að mótmæla því að Sýrlendingar séu að drepa Sýrlendinga, þá ákveða Bandaríkjamenn sem eru hinum megin á kökunni að drepa Sýrlendinga.
mm, bíddu Axel, segðu þetta aftur. Sýrlendingar eru að drepa Sýrlendinga og þess vegna ákveður Donald Trump, sem er forseti Bandaríkjanna, hinum megin á pönnukökunni, bara lengst í burtu, að drepa Sýrlendinga út af því. Já, það náttúrulega meikar sens eða ekki einhvers staðar. Já, það er náttúrulega auðskiljanlegt, sko. Ég sem sagt er svo vitlaus að ég skil það ekki. Af því það er lógískt brot. Það er alveg skýrt og hefur verið það í tugi ára eða hundruðir ára eða þúsundir ára að það að ráðast inn í annað land með sprengjum er stríðsglæpur. Og Donald Trump með því að gera þetta eins og hann gerir þetta, þá brýtur hann líka gegn stjórnarskrá Bandaríkjanna. Þannig að hann er bara glæpamaður og þannig er bara það. Og náttúrulega íslensku kanamellurnar eru alveg svoleiðis að sleikja upp úr honum raskatið, sko, drulluna. Og utanríkisráðherra Íslands bara: "Ó, frábært hjá þér Donni, ó, elsku Donni minn, bara þú ert svo frábær, sko, bamba meira Donni minn." Og svo tóttar íslenski utanríkisráðherrann á honum til hann náttúrulega, sem er náttúrulega bara þeirra einkamál, en hins vegar það að sprengja fólk upp í öðrum heimsálfum er ekki einkamál neins. Og fjölmiðlarnar eru náttúrulega allar að hrópa húrra og klappa yfir þessu að nú fá þær nýtt stríð. Og ég veit ekki, man fólk eftir til dæmis Íraksstríðinu? Munið eftir börnin í Incubators og munið eftir eiturefnaárásum Saddam Hussein og munið eftir árás Saddam Hussein á Kúveit til dæmis. Það var, vissuð það til dæmis, það var hermaður sem var að vinna á herskipi þarna á þessum tíma, að sko hann vitnaði það að drón sem var um borð í herskipi, að það var þannig að hann sagði það var drón sem við settum á loft og eina sem okkur var sagt var að setja hann á loft. Og leið og hann var búinn að komast í flughæð, þá tók CIA yfir dróninn. Og dróninn var fullur af sprengjum og drasli, eða drónar, eða nokkrir, og þeim var allir fjarstýrt frá CIA í Bandaríkjunum. Og akkúrat á þessu sama mómenti sprakk sprengjur í Kúveit og Írak var kennt það. Þannig að ef að þú ert svona grjótheimskur hálfviti og þú ert ekki ennþá búinn að sjá í gegnum þessi trikk, hvað ertu að gera hér? Veistu ekki hvað villast? Veistu fara bara kastljósið. Já, Bashar al-Assad er bara islamisti og bara það á bara að sprengja allt fólkið hans í tætlur af því að hann er svo vondur kall og Sýrlendingar voru að drepa Sýrlendinga og þess vegna þurfum við að drepa fleiri Sýrlendinga. Og Íslendingar kostuðu 200 milljónum í þetta rugl núna, undir náttúrulega merkjum einhverja aðstoðar eitthvað slíkt, en þetta fer allt saman í stríðsbröltið, sko. Ég sé að hvítu hjálmarnir að þeir bara taka hjálminn af sér og afhöfða börn og pynta fólk og nauðga litlum börnum fyrir fram að foreldra þeirra og gera allt ógeð. Svo sitja hjálminn á og bara: "Við erum góðu gæjarnir núna, nú erum við góðu strákarnir." Og þú ert svo ég er að reyna að draga þess úr hörkunni á mér. En þú veist hvað ég ætla að segja, ekki satt? Sko, það er mjög algengt að þegar að þessi NATO og co. framkvæmir stríðsglæpi, þá kemur falskur fáni þar sem þeir vilja hindra. Hugsa ykkur til dæmis í Skandinavíu, í Svíþjóð og Noregi. Þar eru menn ekkert að tala þetta ólöglega þessa ólöglegu stríðsglæpaárás síðastliðna nótt af hálfu Bandaríkjamanna. Það er allir að tala þennan falska fána í Svíþjóð. Og við erum búin að fá, við þessir randarar, við erum búin að fá nógu upplýsingum til þess að geta fullyrt það að það er fullkominn falskur fáni í Stokkhólmi í Svíþjóð.
Það í fyrsta lagi var æfing hjá lögreglunni að æfa nákvæmlega sama atburð. Í öðru lagi það sá enginn neitt og það ekki, þú veist, og þú sérð það, við sjáum það bara á svæðinu líka, þarna bössarnir sem er öllum parkerað. Þú veist að þú sérð einu sinni kvikmyndakrú taka upp Hollywood-mynd og þú sérð það er svona ákveðin grippbílar og það er ákveðin svona útbúnaður sem fylgir kvikmyndagerð. Og sama með þessa falsku fána, það er ákveðin útbúnaður sem fylgir þessum falsku fánum og hann hefur allur komið fram á myndum. Og þannig að öll einkennin á fölskum fána eru komið fram. En það hlýtur að valda okkur gríðarlegum áhyggjum að utanríkisráðherra okkar bara á einhverjum fundum úti í heimi og bara yeah, go, go, go. Bara go for stríðsglæpir. Við erum með því Íslendingar. Nei, ekki ég. Ert þú með því? Ég meina, ég er búinn að segja mig úr NATO fyrir löngu síðan, sko. Ég ekkert í NATO. Og ég hef lýst því yfir að ég tel að við að byggja múr utan bandaríska sendiráðið og að við Íslendingar eigum að slíta samstundis öllu stjórnmálasambandi við Ísrael og Bandaríkin og jafnvel fleiri lönd eins og Bretland, Frakkland og núna sérðu að það koma fram þeir sem eru í þessu stríðsglæpabrölti, þeir koma allir fram núna. Ástralía til dæmis. Og þannig að það er mjög auðvelt að vita hverja maður á að segja sig úr sambandi við, sem reyndar bara næstu allur hinn vestræni heimur. En þannig að þetta alveg skýrt. Þetta þarf ég ekkert að fara inn eina meira dítela með, held ég. Ef vilja spyrja eitthvað dítela með því gera það. En þetta alveg skýrt. Og þá ég með næsta á dagskrá, næsti kafli, að það eru svona stærri myndirnar. Hvað stóra samhengið? Og meistari Morris kom fram með kenningum það að þessi árás núna, þessi 59 Tomahawk flaugar sem kostuðu $100 milljónir, sem eru 12-13 milljarðar íslenskara króna, að það hafi verið hefndar aðgerð út af einni orrustuþotu sem að Sýrlendingar skutu niður hjá Ísraelum. Það voru 4 herþotur frá Ísrael að sprengja inn í Sýrlandi sem stríðsglæpur. Og þessi apparatus sem ég kallast NATO og Co. Og það ástæða fyrir að ég kallast NATO og Co. Að sko síónistar voru svona mikið, voru stofnaðir í Basel 1870 og þá var Albert Pike skrifað sín bréf til Mazzini sem M-ið í mafía. Mazzini authorized Inferno and ég maður ekki restina. Mazzini leyfir morð og elda. Og og Albert Pike segir að það þurfi 3 heimsstyrjaldir til þess að ná heimsyfir á þeim. Og ef þið hafið séð myndböndum mín Bilderberg-hópinn og ráð 300 og allar þessa síónista drullu og dómshúsið í Ísrael sem bara Freemason, allt útkrótað í Freemason drastli og ef þið farið síðan að skoða seinni heimsstyrjöldina, við þekkjum hana mörguleyti betur, reyndar var Seðlabanki Bandaríkjanna stofnaði 1913 og árið eftir 1914 byrjaði fyrir heimsstyrjöldin. Bara tilviljun. Og seinni heimsstyrjöldin, þá var mikið svona Alenský fræði þar. Alenský sagði allt sem þú ert að gera kriminalt, kenndu andstæðingnum allt sem þú ert að gera. Og allt sem að þeir kenndu Hitlerum voru þeir að gera sjálfur.
Hólakósta Þjóðverja og fólk út um alla Evrópu. Og síðan fóru þeir og hólakóstuðu Nagasaki og Hiroshima. Og sko, blekkingin var að það hefði verið dílað við þetta í Núremberg. Þar hefði verið svona þessi slumma hefði verið slitin þar. En það er mikill misskilningur. Af því að með Operation Paperclip og náttúrulega síðan með öll tengslin við Rothschild og Wall Street og allt þetta, að þá sjáum við hverjir fjármögnuðu allt dæmið. Þeir voru ekkert stoppaðir. Og Sviss náttúrulega og Luxemburg, allavega Sviss, voru operatorar, þeir stýrðu þessu sko. Og þetta lið, þetta er svo sturlað glæpalið sko, að þeir tryggðu náttúrulega að þeirra fólk kæmist undan í það sem heitir Operation Paperclip. Og það var liðið sem fór til Bandaríkjanna sem fór undir fána Operation Paperclip. Og restin fór til Ísrael. Og þeir sem voru að gera þessar óbúslega vondu rannsóknir á fólki, læknarnir sko, þeir fóru allir til Ameríku og Ísrael og eru þar að vinna í lyfjafyrirtækjum sem voru líka starfandi í Þýskalandi á þessum tíma í Evrópu. Og það virðist vera að Evrópa hafi verið að reyna að brjóta á bak aftur þetta ógeð, þennan viðbjóð sem NATO og Co. Og það virðist vera líka eins og Wallenberg fjölskyldan í Svíþjóð og norska konungsfjölskyldan og náttúrulega sænska konungsfjölskyldan, danska og allt þetta lið, og það er allt saman í þessu plotti sko. Og eins og ég var nú að segja síðast að það er ekki mikill munur á einræði og einokun. Þú veist, það hefur sömu afleiðingar. Lítil klíka er óbúslega rík og allir hinir eru svaka fátækir. Einhver 1% er ríkir og 99% eru þá fátækir sko. Og það er svolítið raunveruleikinn á Íslandi sko. Já, þá erum við búin að komast að því. Þú ert rússneskur njósnari eins og Haukur í Moskvu. Og hvað er ég að njósna um? Hvað er njósnið? Þú ert njósnari Rússa. Hvað er ég að njósna? Ég ætti kannski að fá laun. Það er ekki, fá ekki njósnarar ykkur laun. Ég þarf að fara eitthvað að sækja launaseðilinn minn til Kreml. Nei, ég er ekki að vinna fyrir neinn nema sjálfa mig. Og ég ætlaði mér nú að lifa á framlögum hlustenda sem á ekki skila miklu. Næstu ekki neinu. En ég er náttúrulega bara hluti af svona hópi af fólki sem hefur fengið nóg af þessum lygum og þessum endalausu stríðum. Sjá, ég meina, Bandaríkin hafi verið í stríði frá stofnun 1776, öll árin sem er frá stofnun fyrir utan 2 ár. Og það segir svolítið karma Ameríku sko. Og Ísraelar eru búin að vera í stríði frá því voru stofnaðir. Og í mannréttindabrotum og mannréttindi eru náttúrulega blekking, skilur, en ég ætla að segja í stríðsglæpum og glæpum gegn mannkyni. Og og það veldur mér áhyggjum hvað fólk er með mikinn sofandahátt gagnvart þessari glæpastarfsemi. Og lætur
útvarpsfólk og fjölmiðlafólk á Íslandi, sjónvarpsfólk, komast upp með að bara dæla út stríðsáróðurslegum daginn út og daginn inn. Bara, þú veist, já, þetta var bara flott, sko. Bara Sýrlendingar eiga skilið að vera sprengdir í dætlur, sko. Nú, hver ákvað það? Og það er svo sem þannig ef heimurinn vill fara í aðra heimsstyrjöld þá er ekki eins og ég geti stoppað það. En eins og ég var að segja áðan að þessi rantklúbbur, þessi ranthreyfing er að breyta gríðarlega miklu. Þessi ranthreyfing er eina hálmstráið sem við höfum. Að þið sjáið sko að þetta var ofboðslega flott plan, sko. Þessi kapall þarna sem að ég kallast NATO og Co. sem eru þessir Bilderbergarar og ráða 300 og ég hef nú sýnt ykkur teikninguna í 1000 sem ég þori ekki að sýna hana hérna, þá frýs allt prógrammið var. En þið getið farið í eldri vídeó og séð allt í smáatriðum. Að þessi kapall bara byrjaði að sprengja, Írak, Afganistan, Líbíu og bara, og birtu þarna lista, herforingi frá þeim birti lista, það sem við ætlum að ráðast inn í 7 lönd á 5 árum. Og þeir voru bara að fara eftir listanum, sko, allir sem voru ekki með undir seðlabankaþrælkun Rothschild eins og við erum, þeir voru bara á þessum lista, sko. Og svo bara byrjaði að bomba, bara búm, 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 allir þessir stjórnendur þessara landa voru allir bara allt í einu orðnir grýlur, bara á einni nóttu. Og fólkið átti bara að skilja að vera að bomba til helvítis. Og eftir Líbíu, það var nú allt saman byggt upp á lygum og vitleysu, og þú væntanlega gleyptir það allt saman, að þá virðist vera að ákveðin öfl eins og Rússar sögðu bara nei, stopp, við ætlum ekki að leyfa ykkur að fara inn í Sýrland. Og þessir bestu vinir íslenskra stjórnvalda, það svoleiðis slitnar ekki slefan á milli þeirra, þeir bara óðu bara eftir listanum á þessi lönd og þá til að koma Sýrlandi, þá sagði Rússar bara nei. Við vítóum þetta í öryggisráði, sem er í New York, sko, á lóð sem var Rockefeller á. Og það er bara eitthvað svona klúbbhús þessara nýðinga, sko, þessar Sameinuðu þrjóta. Og þá var byrjað að, þá allt í einu var Pútín vondi kallinn. Þá á einni nóttu breyttist Pútín í grýlu, sko. Og hann sagði bara nei, þið bara komist ekkert upp með það hérna að fara inn í hvert annað sjálfstætt ríki á fætur öðru og sprengja það allt til steinaldar, sko. Við ætlum að segja nei. Og þá allt í einu var Pútín orðinn vondi kallinn. Og allir í Úkraínu voru allt í einu svo óhamingjusamir með hann og þar var sett allt saman í háaloft. Og þar voru bara síónistarnir að labba um götur og gefa hermönnum brauð að borða og upptökur bárust það sem að NATO og Co. og Amerikanar voru að ákveða hver ætti að vera ríkisstjórn í Úkraínu. Sama fólki og ákveða hver stýrir Íslandi til dæmis. Þess vegna sjáðu allir þessu útlendingar á Alþingi. NATO liðar sem enga hagsmuni Íslands skýt saman þig. Og og þú heldur bara áfram að bora í nebban væntanlega. Það leysir örugglega málin, sko. En þetta hefur gerst oft áður þegar að Ísrael eða Bandaríkin, þegar opinberast að þau hafa verið að gera stríðsglæpi, það liggur bara alveg opið fyrir fólki með lágmarks heilbrigðarskynsemi, þá fylgir svona fréttafáni eftir sem að situr svo mikinn hávað á fréttatennalina, það nær enginn að hugsa
það nær enginn að hugsa hlutinn þegar þeir koma heim úr vinnunni á föstudagskvöldi. Þess vegna var þessi sviðsetti atburður settur í gangi í Stokkhólmi í Svíþjóð. Og já, og það má búast við öðrum fölskum fána, sennilega í Danmörku, vonandi ekki á Íslandi. Þið allavega verið með vara á ykkur ef þið eruð að labba um götur á Íslandi. Og eða hugsanlega Noregi. Hann virðist koma annar í Skandinavíu. Eða veist, það er náttúrulega næstu ómögulegt að giska á hvar þetta lendir, en hugsanlega gæti það verið í Hollandi eða Amsterdam eða eitthvað svoleiðis. Og því miður þá höfum við allavega ég hef ekki resourcana eða sem sagt tímann til þess að rannsaka þetta í þaula, sko. Ef ég hefði mikinn tíma þá myndi ég fara að kanna hvar æfingar eru. Hvar eru svona já, æfingar. Og sambandið með Trump. Sko, það hafa ákveðnir aðilar komið fram með kenningar um það að þau séu bara Trump fjölskyldan sé bara í gíslingu og að þau hafi enga stjórn á framvindu mála. Og þar er verið að tala um Deep State og Pentagon og allt þetta lið, sko. Og og svo vitum við náttúrulega að hann er giftur inn í Ísrael, börnin hans eða hvernig það er. Og hann er Ísraels maður, sko. En það er ein kenning að hann hafi bara ekki stjórn á þessari sturlun, sko. Og hann sé bara svona að varta utan á raskatinu á þessari maskínu sem er orðin alveg svakaleg, sko. Og önnur kenning sem að mér er nú sem er á móti skapi mínu akkúrat núna að tala um. En ég þarf að vera heiðarlegur með það og nefna það. Það getur verið að hann hafi látið af þessu verða til þess að ná einhverjum konar völdum eða undirtökum eða þakka, eða veist, að hann hafi ekki átt val með þessa tilteknu árás. Og að það sé ástæðan fyrir að fyrirskipunin hafi verið að eyðileggja bara military ver en ekki drepa fólk. Og þess vegna hafi hann látið hringja í Rússa og Sýrlendinga að fara í burtu á meðan þetta var allt saman sprengt í tætlur. Ég er ekki sammála þessu. Ég held að hin kenningin sé rétt, að hann er bara að varta á raskatuna á þessari maskínu. En hins vegar verð ég náttúrulega benda á alla möguleika sem ég sé. Og þetta er möguleiki tel ég að Trump hafi látið til leiðast, eða þess að hann hafi séð sér leik á borðið að sprengja þarna. Og að það sé einhver refskák hjá honum til þess að ná stjórn á einhverjum hlutum. Af því að hann náttúrulega bara þessar stofnanir eru ekkert að hlýða honum einu sinni, sko. En því miður þá held ég að sú kenning sé veikari. En við svo sú kenning sannfærist eða deyr á næstu dögum. Náttúrulega það er reyndar hann fyrir 1-2 vikum þá sendi hann inn landher inn í Sýrland, þannig að það er ekki eins og þetta hafi gerst bara í gær. Þannig að það er eiginlega þannig að Bandaríkjamenn eru lofther hryðjuverkasamtakanna ISIS, sem er náttúrulega Ísraels security, Ísrael Intelligence Service. Þannig að ISIS er nafnið á leyniþjónustu, það er eitt nafnið á leyniþjónustu Ísraels. Að eins og þetta lítur út núna þá eru NATO og CO
að verja ISIS. Af því að með þessari loftárás sem hann gerði í morgun eða í gær, þá opnaðist fram að þetta var mjög gott fyrir ISIS að fá þessa loftárás. Þessi loftárás hjálpar ISIS gríðarlega mikið til þess að komast áfram með sín hernaðarmarkmið. Og þannig að trúverðugleiki Trumps og Bandaríkjanna og NATO og co. og þessara hernaðarkapall enginn. Og allir þessi fölsku fánar í París og London og þetta, ef þú hefur, eins og ég segi, lágmarks heilbrigða skynsemi þá sérðu þetta. Þetta er augljóst, sko. Og þannig að þannig að en maður veit ekki alveg hvernig þetta endar eða hver næstu skref verða, sko. Það er náttúrulega þannig að nú geta Kínverjar sagt bara: "Já, ég meina þeir taka fólk af lífi í Bandaríkjunum. Það er mannréttindabrot. Þannig að við ætlum bara að sprengja Washington í tætlur." Þeir geta alveg sagt það. Ekkert sem að bannaði það. Og þú veist, það geta bara allir sagt allt núna. Og þetta er eiginlega að verða alveg fáránlegt, sko. Og við vitum að í Frakklandi hafa verið í 1, 2 ár herlög, þar sem eru hermenn út á götum daginn út og daginn inn. Eftir falska fánann í London eru núna hermenn að ganga um götur þar. Og núna eftir þennan falska fána í Svíþjóð þá verða væntanlega herlög og hermenn að ganga á götum hér. Og frá því að falsku fánarnir voru í Noregi hafa hermenn þrammað um alla Noreg. Og í Svíþjóð er hryðjuverkastig 3 og á Íslandi er hryðjuverkastig 4. Hvað er það? Hryðjuverkastríð 4 þýðir að Ísland er undir herlögum. Og ég hef meira að segja bent ykkur á alls konar lög sem hafa nýlega verið samþykkt, sem eru herlög. Og það var bara að kjósa mig sem forseta. Ég breyti snar, bara alveg með pennastriki. Það er bara fyrsta skref að setja lögreglustjóra og alla embættismenn ríkisins af. Bara farið í fisk að vinna. Og næsta verkefni er að byggja vegg utan póstnúmer 150. Og þá núna byggja vegg utan ameríska sendiráðið og ísraelska sendiráðið. Sennilega breska sendiráðið líka. Bara vegg í kringum þessa plebba. Og síðan sennilega, ég sagði nú í gær að ég myndi setja minn mann í að reikna út verðtrygginguna, að sjálfsögðu myndi forsetinn taka það til sín. Þess að því ég er honum forseti, þá myndi ég taka þá útreikninga til mín og reikna það út sjálfur. Endar með forsetinn yfirmaður Íslands. Og þannig að það þarf ykkur að svona bara klikka það hluti, sko. En þið sjáið í Bandaríkjunum hvað þetta deep state sem þið kalla það er að kristallast svolítið núna það sem ég hef verið að segja. Það er ekkert lýðræði á Íslandi, það er bara blekking. Það er bara valdarán á Íslandi frá 1662. Og þess vegna er allt sem að þetta lið gerir bara ómerkt. Öll lög og Hæstaréttur eða löggan eða þetta er allt saman ólöglegt. Það hefur ekkert undir sér. Þetta eru bara geldingar. Reyndu að make eitthvað sense, Björn. Þetta er bara prump
frá þér, sko. Ókei, tökum þessa umræðu. Hvað hefurðu fyrir þér að ég sé rússneskur njósnari? Settu það í kommentið. Bara ein sönnun, ekki skoðun, heldur sönnun, konkrét sönnun. Þú veist hvað njósnari þýðir eða ekki? Eða hvað? Hvaða upplýsingar hef ég látið Pútín fá eða rússneska leyniþjónustu? Þetta er svo mikið ruglað að hálfa væri nóg. Enda hef ég líka margoft lýst því yfir að ég er á móti öllum valdstjórnum, hvort sem það eru rússneskar eða kínverskar eða indverskar eða breytir engu. Að innheimta skatta með valdi er glæpur. Það skiptir engu máli hvað sá glæpamaður heitir. Þannig að þetta eru svona prump sem er varla þess virði að svara, sko. En það virðist vera að, hvað var það, fyrir 1 eða 2, 3 árum, að þegar að Rússar sögðu nei við þessa herferð, NATO og co., þá bara byrjaði allt saman að riðla í sundur. Og líka þegar að svona rantplebbar hugsunarbyrði. Sanna þú að það séu geimverur á Plútó og ég skal þá sanna hitt, þú veist. Frosti viðurkenndi það að hann væri að vinna hjá NATO. Hann viðurkenndi það í síðasta viðtali við mig. Þá sagði hann orðrétt: þú ert naskur að hafa lesið þetta út að ég var á fundi í Berlín. Þannig að þarftu ekki einu sinni að hafa mín orð fyrir því, hann sagði það bara sjálfur. From the horse's mouth. Og en ég get nú ekki sannað það betur en það, eða hvað? En svo er náttúrulega, ég meina, þeir sem ég veit ekki alveg hvað að segja, þetta er sko, þetta platónska humanista kerfi, það hefur í þúsundar ára, sko í 6.000 ár getur við rakið aftur til Babylon. Þetta er alltaf sama ógeðið sem endurtekur sig aftur og aftur og aftur. Og eins og máltækið segir að sá sem að lærir ekki af sögunni er dæmdur til að endurtaka hana. Og það er það sem að þessi leynifélög er að gera, og þess vegna eru þeir að brenna alltaf eitthvað eins og bókabrunni í Alexandríu og bókabrunni í Kaupmannahöfn, það sem okkar viska var brennd að miklu leyti. Og þar er, já, ég tel að Frosti hafi fengið upplýsingar það að þetta stæði til að gera loftárásir á Sýrland. Og þeir voru reyndar með bæði Norður-Kóreu og Sýrland í sigtinu. Þeir voru líka velta fyrir sér að bæta Norður-Kóreu við. Og ég heyrði það á málflutningi Frosta að hann fer alveg eftir stríðsáróðurslínum NATO og co. Alveg bara staf fyrir staf. Af því ég hlusta töluvert af efni, kona mín reyndar og einn vinur minn var að segja við mig, sko, veist, þarftu ekki að hugsa aðeins minna, veist. Ég hlusta nánast allan daginn á útvarp. Ég hlusta, best að hlusta bara á útvarp, sko, en það er sumir sem eru bara á YouTube og þá hlusta ég bara á það, en ég hlusta 12-14 tíma á dag það sem er að gerast í heiminum. Og blessu kona mín var að segja að ég ætti að fara að gera minna af því að hlusta. En
En það að endurtaka söguna aftur og aftur er náttúrulega svolítið sorglegt, sko. Eins og þetta tafl sem verið er að spila núna er spilað, þá er eins og Gerald Celente hefur margoft sagt að fyrst er viðskiptastríð, síðan er gjaldmiðlastríð og síðan er heitt stríð og síðan er allt sprengt í tætlur og síðan er byrjað aftur. Þetta er svona hringrás. Og það er alltaf sömu aðilarnir sem að stýra þessu. Og jafnvel bara upp til hópa sömu fjölskyldunar. Rothschild og Ward og veist, Rockefeller og þetta er alltaf sama liðið, sko. Og það sem er núna og þess vegna er svo merkilegt að Biblían talar að þetta er barátta við andægur og vonskunar í himingeimnum en ekki menn af holdi og blóði. Og þar er átt við að skiptir ekki öll máli hverjir eru persónur og leikendur. Skiptir ekki máli hvort það er Hillary eða Trump eða Obama eða Prump. Það breytir engu. Hvaða hold og blóð er við stjórnvölinn. Já, Frost er náttúrulega bara, ég meina, þú getur ekki spurt bara hvað er hérna Mr. John Smith, hermaður hjá bandaríska hernum, hvað er hans agenda? Frosti er bara einn af hermönnum NATO sem er á kafi í stríðsglæpum og stríðsáróður starfsemi. Ekki bara hann, þeir eru ná í útvarpi sögu líka og þeir eru alls staðar. Í RÚV er náttúrulega allir starfsmenn þar eru NATO og CO mellur, sko. Allir, hverjum og einasti. Og sjá það er enginn af þessum fjölmellum nema Frosti. Mér líkar vel við Frosta, ég vil taka það fram. Hann er mjög þroskaður og mjög klár strákur, þótt að hann sé að vaða í vill að svima með þessi mál, sko. Þá ber ég gríðarlega virðingu fyrir honum, sko. En það snýst þetta ekkert persónur og hold og blóði, heldur hann að vera óskonar. Og gjörðu viðgrunn og frelsist. Já, þannig. Já, ég er náttúrulega alinn upp í kristni og kann að fyrirgefa og séð marga iðrast og frelsast. En allavega þá er agendað með Íslandi náttúrulega það sem ég er svo hræddur við og hef verið að tala svolítið lengi að hamarinn verði látinn falla. Þið vitið það að það er talfræðileg staðreynd að það hafa tugfalt fleiri látið lífið úr demósæti heldur en genósæti og það hafa fleiri dáið úr demósæti heldur en öllum sjúkdómum mannkyns samanlagt, sko. Það er miklu ríkisstjórnin er miklu hættulegri heldur en hættulegasti sjúkdómur. Og það er náttúrulega enginn að segja þetta eða kenna þetta í skólanum, sko. Því að þú ert náttúrulega hjá morðingjónum valdstjórninni í skólanum. En eins og þetta lítur út fyrir mér ef ég reyna að horfa á taflborðið þá verður hamarinn látinn falla, eins og þeir segja. Þá bara einn morguninn, þá bara öllum landamærum lokað og herir landanna fara að prósessa fólkið sitt, sko. Þess vegna allar þessar njósnir, sko, þessi no-fly list, til dæmis í Bandaríkjunum verða allir drepnir sem eru á no-fly list. Og á Íslandi verða allir drepnir sem eru á ákveðnum listum, sko, sem þetta lið alltaf að búa til einhverja lista, sko. Og sko, ég er alveg með það á hreinu að á hálendanum á Íslandi er hernaðarhardver og það er fyrirliggjandi áætlun það hvernig þetta verður gert á Íslandi. Og í sjálfu sér þarf ekkert að gera neitt meira á Íslandi því Ísland er full hertekið. Kanamellunar eru búin að skrifa undir allt og samþykkja allt og alþingi að sko það er ekkert vandamál fyrir erlendan her að koma og prósessa Íslendinga. Að drepa vandræðagemsana og leyfa hinum að lífa. Það talaði í skjali sem að kemur fram í þáttum hjá mér að þeir ætla að drepa það minnum mig 100
hvað var það, 120-130.000 Íslendinga og 5.000.000 Svía og 2,5 milljón Norðmanna, ef ég man það rétt. Þetta er bara á vefnum frá fyrirtæki Industrial Complex. Og þetta verður náttúrulega gert undir í merkjum einhver hræðilegu vírus, ISIS-vírusin kom bara og bara dóu allir. Það er lygin, sko. Og og þeir vilja helst ná því að prósessa fólk. Þess vegna vilja þeir fá fólk í bóluefna. Það er sagt að það er alveg hræðilegu vírus flash eating virus. Og og allir verða að fara í röð og fá bóluefni, sko. Og getur verið einmitt að þeir séu að spreyja einhver eitur sem lítur út eins og flash eating virus. Og þá í biðröðinni þá er sagt, já, og þú heitir kennitalan og þá eru 2 tegundir af bóluefnum. Eitt mun drepa og hitt mun leyfa að lifa. Og þannig prósessa þeir. Já, sko, ég hef lýst því áður að Pétur og Arnþrúður og Útvarpið Sögu eru frímúrarar. Og frímúrarar á Íslandi voru blekktir. Þeir eru kokkalaraðir heimskingjar. Þeir voru að vaða í því að tæma alla sjóði að Íslendinga og voru bara svona í þessu lokal glæpa starfsemi með hræsnaréttin sinn og gaman hjá þeim að ræna meðbræður sína. Svo bara í öllum þessum látum, og það var hlutaði sem gerðist í hruninu, þá bara, var allt í einu bara Sameinuðu þrjótarnir bara að yfirtaka landið. Og þess vegna er ákveðinn núningur á milli íslensku fyrrverandi frímúraraníðingana sem að nýtust á Íslendingum og eru tengdir við Danakonung og hafa núna undanfarið daðrað við Noregskonung. Að það er svolítið áfall, þess vegna eru svona mikið nöldrandi núna, íslensku frímúrararnir. Að það er að koma bara nýtt gengi til að replacea þá frá Sameinuðu þrjótunum. Og Frosti og Máni eru hluta af þessu nýja gengi frá Sameinuðu þrjótunum. Og þess vegna er þessi núningur við Útvarpið Sögu, tel ég. Já, ég sé það, Björn minn, að þú veist nánast ekki neitt. Ok. En sko ég hef líka verið með kenningar um það að Rússar og Bandaríkjamenn séu bara bestu vinir. Þetta hafið séð það og þeir oft mætt á fundi saman og verið í svona sama frímúrararkjólnum og þeir hafa unnið árum saman í geimvísindahóksinu, sko, að ræna borgara sína einhverja geimvísindasjóði, sko. Þannig að þeir áttu ykkur á því að heiminum er ekki skipt upp í Ísland og Noreg og Svíþjóð, sko. Þeim er skipt upp í elítu, valdníðslu og almenning, sko. Það er þannig sem heiminum er skipt. Og Putin og Trump og allt þetta lið, allir þessi nafn, Merkel og hvað þetta lið heitir allt saman. Þetta lið er allt saman í sama countryklúbbnum, sko. Og það rennur ekki slefan á milli þeirra og þau eru öll sammála um það að halda heiminu þannig að þau séu elíta. Og þess vegna, eins og í seinni heimsstyrjöldinni, þá voru náttúrulega Hitler og brutu svolítið á vald baka aftur þetta og þeir voru að leyfa bara fólki að njóta sín, sko. Veist, Þýskaland var bara búið með sína skuldir, það var 0 atvinnuleysi, það var ekki svona vosbúð í Þýskalandi, Hitlers. Það var bara öllum mál að redda, bara quiz bang. Og þetta þolir ekki þessi elíta sem að ég kallast NATO og CO, þeir þola ekki þetta. Enda sjáu þið það að land eins og Líbía, þar var bara paradís á jörðu næsti. Gaddafi, þessi vondi maður, hann bara tryggði öllum Líbíumönnum fría heilsuþjónustu. Það var ekki svona komugjöld en það var bara alveg frítt, sko. Og ef að það var ekki læknir eða þjónusta í Sýrlandi sem þið vantaði, þá bara hvert viltu fara? Og það var bara borga, flugið uppi, allt þegar þú vilt taka fjölskylduna með þér, ekki mann, bara farðu hvert sem þú vilt og hafði ekki ákveðið peningum, sko. Og allir skólar og allt svona var náttúrulega allt saman frítt, bara allt.
Og í raun það sem að stjórnmálamenn á Íslandi eru að reyna að lofa fólki, já, við ætlum að gera þetta og það var ógeðslega gott svona húsnæðismálin og heilbrigðismálin og menntamálin. Og það var bara Gaddafi búinn að gera, allt saman. Og Líbía var í Afríku náttúrulega algjör sigurvegari í velmegun. Og þá náttúrulega mætti bara þetta gengi eins og það mætti til Hitlers og bara eyðilagði landið. Bara sprengdi allt til helvítis. Og það er það sem þetta fólk hefur gert í nokkur hundruð ár. Og ætlar að gera bara þangað til að það er búið að ná yfirráð yfir öllum heiminum, þar sem allir bara búa í vosbúð og ömurlegheitum. Eins og er á Íslandi, menn Ísland er bara undir þessu apparati veist. Það er ástæðan fyrir að fátækt á Íslandi, það er að því að IMF gerir kröfu um það. Það er ástæðan fyrir að lengja fósturmorð, af því að IMF gerir kröfu um það. Og þessar kanamellur og Brusselsórur, það er bara að gera það sem að kúnninn þeirra segir. Já, glenna þess meira, ekkert mál, bara hvað sem þú segir, elskan. Þess vegna hef ég náttúrulega verið að kalla þessa gömlu frímúraraglæpóa út, sko. Við sjáum meira að segja í einu af þessum spilum sem að Illuminati gaf út, þá er eitt trikk hjá þeim að ég held að það sé í sambandi við eitthvað í tengslu við lækningar. Þá segja þær sko, við fáum læknastéttina til þess að gera eitthvað eða lækna til þess að gera eitthvað og ef það mistekst, þá mun þeirra eigin þjóð sjá að stúta þeim. Og við erum alltaf stikkfrí, sko. Og þið sjáið til dæmis að World Health Organization eru í Sviss, aðalregla frímúrarana er í Sviss. Bank of International Settlements er í Sviss, held ég örugglega. Er á þessu svæði. Og þessar elítur eru bara að gera sinn business. Og hugsanlega er ég bara að eyða orku og tíma í að vera að analysera það og greina, sko. Ég meina, er ég ekki bara einn mörinn á hálsi fílsins? Það er ekki eins og ég geti breytt einu eða neinu. En ég get hugsanlega breytt skoðunum þínum eða hugsunum þínum. Og ef að nógu margir fatta hóksið, blekkinguna, þá kannski allavega einhver ástæða fyrir því að þetta lið vill hafa allt saman leyndó, sko. Þú veist að lögguhaugarnir segja, já, við viljum geta hlerað allt sem þú segir og þeir gera það, sko, það er allt hlerað á Íslandi. Já, ég ætla að segja ykkur hvernig það trikkar. Það er sko, allir á Íslandi eru hleraðir. Allt sem þú segir í síma eða skrifar í tölvuna þína, það er allt saman hlerað og það fer allt saman til Svíþjóðar. Og síðan fá íslensk stjórnvöld aðgang að gögnunum í Svíþjóð, þess vegna hefur það ekkert með íslensk lög að gera. Og sama með Bandaríkjamenn, það er allt saman hlerað og þeir veita síðan Bretum að þetta er svona criss-cross á milli landa og síðan er allt hlerað til Ísrael. Þeir eru með allt þar. Öll gögn heimsins liggja í Ísrael. Í Rothschild bælinu þar. Og þannig að það er opinbert, þú getur séð á Wikileaks, að CIA stjórnar niðurstöðum kosninga á Íslandi. Sem þýðir það náttúrulega að þessi ríkisstjórn sem situr núna bara hefur ekkert umboð til eins eða neins. Fyrir utan það að hún er afleið af 1662 valdalánunum, sem þýðir að þetta er bara prumpuð hannar. Ég meina, ég er ennþá með atkvæðakrukkuna hér þar sem ég var valinn forseti Íslands, þannig að ég á mín atkvæði ennþá
En nú verandi forseti Íslands er ekki með aðgang að sínum kjörgögnum og ekki Alþingi Íslendinga. Þannig í raun er eini lögmæti forseti og einræðisherra Íslands er ég, Axel Pétur Axelsson. Það er bara raunveruleikinn. Það er hinn einfeldi sannleikur. Og þið vitið að áróðursmeistarar segja, ef að sama lygin er sögð nógu oft, þá verður hún að sannleika. Og það situr einmitt truth movement í svolítið samhengi. En hérna, já, ég er búinn að blaðra í cirka klukkutíma. Ég ætlaði nú að vera með mjög stutt í kvöld. En ég held að þetta hafi verið gagnlegur þáttur. Ég vona það allavega. Og hérna, gangi þér og þinni fjölskyldu vel í heimsstyrjöldinni, þeirri þriðju. Og hérna, sýndu visku og kænsku. Og áttaðu á því að ég er. Þú ert, sem sagt. Og hérna, og náttúrulega ef að þú getur styrkt kallinn á Frelsi TV, Axel, þá er það mjög vinsælt. Það er hérna bankareikningur og PayPal undir. Og ég er með sænskan Sviss líka, ef þið viljið styrkja mig sem er í Svíþjóð. Og hérna, munið að deila myndböndunum mínum. Eða dreifa þeim, ekki deila þau, dreifa þeim. Og veltið fyrir ykkur, af hverju Skrúf-Jú hefur aldrei tekið mig í viðtal eða sýnt neinn áhuga á hugmyndum mínum eða sjónarmiðum mínum. Á ekki Skrúf-Jú að vera eitthvað svona lýðræðisútvarp sem að veltir við öllum steinum og skoðar allar skoðanir sem í gangi? Það er spurning sem vert er að skoða. En það verður, ég mun halda áfram að endilega lækið við grúppuna mína, Frelsi TV samsæriskenningar. Og hérna, ég mun halda áfram að birta greiningar á Óli Demigard er búinn að negla niður þennan sænska falska fána. Það er alveg orðið ljóst. Og athugið það má búast við fleiri fölskum fánum og jafnvel, já, og hann var að segja það að hann var búinn að spá því í Danmörku. Hann sagði núna í síðustu viku að það yrði, eftir London, þá sagði hann að það yrði falskur fáni í Danmörku. Og þá kemur þessi Svíþjóð. Og ég sá ummæli í dag sem hann sagði, hugsanlega stendur danski fáninn líka og þeir munu sitja í Danmörku líka. Ég er hræddur það að þeir munu gera Pearl Harbor stærðargráða fölskum fána. Þeir munu bara sprengja eitthvað alveg gjörsamlega í tætlur hjá sjálfum sér. Bara taka út eina borg eða eitthvað. Eða, þú veist, þeir eru alveg búin að tapa sér þetta lið, eða sprengja Hvíta húsið upp eða eitthvað, skilur. Bara whatever it takes. Og hérna, þannig að verið vakandi. Ekki trúa neinu sem fjölmiðlarnir segja ykkur. Trúðu öllu sem ég segi ykkur. Ekki trúa neinu sem ég segi. Baktekkið allt sem ég segi. Ef það er eitthvað sem ég segi sem ykkur finnst bara rugl og meikar ekki sens, þá ekki taka við því. Ég er náttúrulega bara einfaldlega að tjá mig mína heimsýn og mína skoðanir. Og ég ger ekki kröfu til þess að neinn taki mig bara trúanlega fyrir mín orð. En hérna, það verður fróðlegt að sjá hvernig
stuðningsmenn Trump sem munu bregðast við núna. Það verður fróðlegt að sjá hvað gerist í Bandaríkjunum. Þar er jafnvel hugsanlega möguleiki að verði borgarastyrjöld bara í Bandaríkjunum sjálfum, sko. Hugsanlega verða svona valdarán-tilraunir í Bandaríkjunum eða valdarán hugsanlega mun það gerast bara. Hugsanlega drepa þeir Trump eða hugsanlega handtaka þeir Obama og Hillary og það er bara rosa spenna í gangi. Og Pútín og Rússar eru mjög taktískir í sínum þeir eru miklu stabílli í sinni vinnu heldur en Vesturveldin. Vesturveldin eru bara eins og þú sér halalausar rakettur, sko. Og það er mjög erfitt að verjast halalausum rakettum. Ég hef stundað það nú að keyptum sem unglingur þá keyptum við halalausar rakettur með halnaði dottið af. Það breytti engu fyrir okkur. En ég hvet ykkur aftur til þess að gera ykkar eigin YouTube channela og rásir og endilega ég skal auglýsa ykkur ef þið eru með rásir og dót. Byrjið bara að tjá ykkur, sko, ef þið horfið á fyrsta þáttinn minna. bara þvottasnúra og allt gert vitlaust sem hægt er að gera vitlaust, sko. Og svo er ég búinn að gera það í 1 ár, þá hringið þið mig og ég skal taka ykkur hér í einhverjar kafanir. En hættið að láta blekkja ykkur. Og liðið sem er að segja ykkur sögurnar og hafa verið að segja ykkur sögurnar undanfarin 50 ár er að ljúga þér og er að stela þér peningum, verðmætum, landinu þínu, öllu þínu og þér. Þannig að þú ert í djúpum skít, hlustandi góður. Nema alltaf sennilega 90% af hlustendum mínum frímúrarar og starfsmenn valdstjórnarinnar. Sem bara gott. Baráttan er ekki við fólk að holda blóði, heldur handa að vera móðskonar í himingeimnum. Og með það segi ég góða nótt og takk fyrir komuna.